মাথার খুলির মধ্যে 6 সেন্টিমিটারের টিউমার এতটাই জটিল যে অপারেশন করতে গিয়ে রোগী হারাতে পারে কথা বলার ক্ষমতা, শোনার ক্ষমতা, এমনকি বদলে যেতে পারে মুখের গঠনও। তবুও চিকিৎসক হাল ছাড়েননি। ব্যাঙ্গালোর মণিপাল হসপিটালে 36 ঘন্টা টানা অপারেশন করে রোগী এখন পুরোপুরি সুস্থ। চলুন জেনে নিই কিভাবে সফল হলো এই অপারেশন, চিকিৎসক কি বলছেন এবং রোগী কি বলছেন, কিভাবে ফিরে পেলেন নতুন জীবন। এখন আমাদের সঙ্গে রয়েছেন ব্যাঙ্গালোর মণিপাল হসপিটালের স্কাল বেস সার্জন ডক্টর সম্পত চন্দ্র প্রসাদ রাও। ওনার কাছ থেকে জেনে নেব কিভাবে এই জটিল অপারেশনকে সাকসেসফুল করলেন। চলুন জেনে নিই। সো ডক্টর, ইটস আ 36 hours skull base tumor surgery. No doubt it's a complicated surgery and lots of complication can come like speech problem, hearing loss problem. So despite these complications, could you please tell us what made this surgery successful? Thank you for the question. This was indeed a very complicated case because there were multiple factors which were uniquely presented in this particular case. Mr. Deepanjan, when he came to me in November 2025, I saw that he had a very large tumor. In fact, it was operated once, एक बार पहले सर्जरी हुआ था, काफ़ी बड़ा ट्यूमर था और जनरली मेनिंजियोमा जो बोलते हैं इस ट्यूमर को, ये एक एरिया पे लिमिट होता है, मतलब ब्रेन के पास या फिर कान के पीछे या फिर आंख के पीछे एक एक जगह पे फोकस। मगर ये जो ट्यूमर बहुत आगे फैल चुका था एंड इट वाज सो डिस्ट्रीब्यूटेड दैट इट वाज इन्वॉल्विंग ऑलमोस्ट half his skull base, the entire base of the skull. I always say that the skull base is the bony foundation on which the brain sits. So ये skull base, ये bony foundation जो brain के नीचे होता है, ये पूरा जो है उस ट्यूमर से इन्वॉल्व था और इसको निकालने के लिए we had to put a strategy or a technique जिसके साथ we could approach all the areas, not only one area but we could approach all the areas. So this was the challenge and he had already been operated before, so it's always difficult to operate on a previously operated case क्योंकि scarring होता है, वहाँ anatomy change होता है और इसके साथ इनको ब्रेन कंप्रेशन का भी सिम्टम्स था, मतलब ये ट्यूमर जो है ब्रेन को प्रेस कर रहा था तो इनको थोड़ा इम्बैलेंस का इश्यूज था. सो इट वाज वेरी क्लोज टू द ब्रेन स्ट्रक्चर्स. अगर ब्रेन सर्जरी के टाइम ब्रेन डैमेज नहीं होना चाहिए और उसके साथ इनका हियरिंग भी टोटल गॉन था. सो ही डिड नॉट हैव हियरिंग, सो वी हैड टू डू अ हियरिंग इम्प्लांटेशन इन द सेम सिटिंग एंड इसके साथ he had other cranial nerve paralysis. cranial nerve मतलब facial nerve paralysis. इनका चेहरे का पूरा फंक्शन, चेहरा टेढ़ा हुआ था, तो facial nerve paralysis, swallowing difficulty, speech problem, all this, he had multiple problems. So dealing and having to correct all the problems in one surgery was the biggest challenge. So brain tumor, it's itself a critical surgery. So what exactly happened when you open the skull and remove the tumor? So we chose a trans-temporal approach to the skull base. So this was a skull base approach, a classic skull base approach where we flipped the skin and the pinna and we started drilling the bone. So me and my team, we drilled the bone through the skull base and we removed all the tumor in the skull base, infratemporal fossa, and then we moved intracranially and there was a component of the tumor in the cerebellopontine angle. So where the neurosurgeons came in and they removed all the tumor in the cerebellopontine angle. Dr. Satvik Shetty, I must mention, and his team, Dr. Vandanam, they did a fantastic job of taking out all the tumor very close to the brain. And then I moved into the infratemporal fossa, which is the area in front of the skull base and behind the eyes and around the area of the foot pipe. So all these areas, having multiple areas involved with the tumor, was the biggest challenge, and we could remove all of the tumor. And most importantly, in the same sitting, we had decided to do the facial nerve reanimation. So the facial plastic surgeons, led by Dr. Shrikant, Dr. Mayur, they did a fantastic job of doing a cross-facial anastomosis, which is to take a nerve from the leg called the sural nerve, and इस नस को opposite facial nerve, जो normal side facial nerve है, वहाँ से लेके under the lips लेके इस side का
फेशियल नर्व जो खराब हुआ था उसको इलेक्ट्रिसिटी देने का जो तरीका होता है इसको क्रॉस फेशियल नर्व एनास्टोमोसिस बोलते हैं. सो दिस वाज आल्सो डन आफ्टर द ट्यूमर रिमूवल. Usually what is done in most centers is one surgery, that is the entire focus will be only on tumor removal. उसके बाद 6 महीने के बाद 1 साल के बाद नर्व एनास्टोमोसिस हो जाएगा, उसके बाद हियरिंग रिहैबिलिटेशन हो. इनके सर्जरी में we did everything in one sitting and it was a truly multidisciplinary approach between skull base team, neurosurgery team, facial plastic team, and I also put an implant with which he is able to now hear also from the right side in the affected side. So it was a truly unique surgery where many teams came in together and did the surgery. So almost 2 days. It's required almost 2 days to complete the surgery, and in a one setup, you did 3 or 4 operation, right? Correct. That is the uniqueness that we could achieve. We could solve multiple problems in one surgery, because otherwise the patient has to get operated again and again and again, and the cost also escalates with each surgery. There is again new admission, new anesthesia, so the cost will be 3 times. So the cost was also minimized because of the fact that we could operate and do all these things in one surgery. That is tumor removal, facial plastic surgery, and the hearing rehabilitation, implant, all in one surgery. So doctors, who are the more prone to having this kind of brain tumor? So you see, tumors can arise in any part of the body, and tumors can be of 2 nature. One is a benign tumor, that's a non-cancerous tumor, and the other one is a cancerous tumor. Okay, so एक कैंसर वाला ट्यूमर होता है और एक इसको नॉन कैंसर वाला या फिर बिनाइन ट्यूमर बोलते हैं. ये किसी को भी कभी भी आ सकता है. इसमें ये प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल है कि किस में आ जाएगा और किस में नहीं आ जाएगा. बट देयर कैंसर वाले ट्यूमर्स में usually there will be a predisposing factor like smoking, drinking, tobacco, gutka, radiation. ये सब predisposing factors होते हैं. But again, it is not true that इनमें ही cancer आ जाएगा. Cancer can occur even in people without any habits. So that is as far as cancer. Benign tumors can happen in anybody. It is not due to any habits or whatever. It can occur in any part. कहीं भी हो सकता है कि benign tumors पैदा हो, और एक एक अंग में, नस में, नर्व में benign tumor हो सकता है, पैरोटिड ग्लैंड में ट्यूमर, थायराइड में benign tumor हो सकता है, ब्रेन में benign tumor हो सकता है, कहीं भी ट्यूमर्स पैदा हो सकते हैं. अभी मैं बता रहा था कि हर दिन हमारा शरीर में इन्फ्लेमेटरी सेल्स, बैड सेल्स, कैंसर वाले सेल्स पैदा होते ही रहते हैं, मगर हमारा बॉडी इम्यूनिटी इतना अच्छा है, लाखों मिलियंस ऑफ सेल्स होते हैं जो अच्छे नहीं होते शरीर में, इन्फ्लेम्ड होते हैं, इन्फेक्टेड होते हैं, या फिर ट्यूमर जैसा होते हैं. ये सभी जो सेल्स है इसको वॉश आउट हमारा बॉडी इम्यूनिटी करता है, इसको टेक केयर ऑफ हमारा बॉडी इम्यूनिटी करता है. बट स्टिल इन बिटवीन 1-2 सेल्स ऐसे होते हैं, सिर्फ 2-3 सेल्स काफ़ी है. अगर ये बच गए, हमारा बॉडी इम्यूनिटी से बच गए, दे विल गो टू सम ऑर्गन एंड वहाँ 2 से 4 बन जाएंगे, 4 से 8 सेल्स बन जाएंगे, फिर एक ट्यूमर बन जाएगा. सो इट इज़ डिफिकल्ट टू प्रेडिक्ट हाउ एंड व्हेन द ट्यूमर विल कम. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी कीप आवर सेल्स हेल्थी. हमारा बॉडी इम्यूनिटी अच्छा होना चाहिए, नींद अच्छी होना चाहिए. इन द स्लीप, नींद में पूरा बॉडी टॉक्सिसिटी को वॉश आउट कर देता है. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव अ गुड स्लीप and to have a good immune system, which is to eat well, to be healthy, not to be obese, and like that. And what will be the symptom patient can understand or patient can ever to go to the doctor? That's I want to know. हर एक जगह का, every site will have different symptoms. Now, I can talk about only the head and neck and the brain areas, you know. So if there is anything in these areas, you know, जो सर के बीचों बीच होते हैं, there will be first headache, and there will be cranial nerves. ब्रेन से जो भी नस बाहर आते हैं या फिर स्पाइनल कॉर्ड, इसका सिम्टम्स होते हैं. सो देर आर 12 cranial nerves. आंख का नस, स्मेल का नस, फिर उसका 5th 1 2 3 4 12 तक cranial nerves है. ये cranial nerve अलग अलग काम करते हैं. Like for instance swallowing difficulty. When you swallow, there is cough or it is not going inside. This can be one symptom. Change in voice, we call it hoarseness. अगर आवाज ऐसा होता है तो that is a definite change in symptom. That is a symptom. Hearing loss is a very important symptom. कान में कुछ तकलीफ नहीं होगा, अचानक सुनाई नहीं देता,
तब स्कैन करना चाहिए, जांच करना चाहिए. You should not think it's a very small problem, because inside there can be a big tumor, which is also the case with Mr. Dipanjan. And facial paralysis. This is a very important. If there's any deviation in the angle of the face, it's absolutely important that you go to a doctor, do a scan, and not neglect it. Again, loss of smell, loss of sight, and headaches, imbalance is a very important. There's imbalance in the body. It's very important that you go and see a doctor, not neglect it. So any symptoms can be anything. It depends on the area where the tumor is produced. So but it's very important that whenever there is something wrong, you feel that this is not all right, visit a doctor. Be doctor friendly. ওকে, থ্যাংক ইউ স্যার। জেনে নি পেশেন্ট এখন কেমন আছেন। নমস্কার। আপনার এই এত বড় একটা সার্জারি হয়েছে এবং জাস্ট ডিসেম্বর মাসেই এই সার্জারি সম্পন্ন হয়েছে এবং এখন আপনি আবার আপনার পেশায় ফিরে গেছেন, স্বাভাবিক জীবনযাপন করছেন। এটা অনেকটা স্বপ্নের মতো। তো আপনি যদি একটু বলেন যে ঠিক কি হয়েছিল আপনার। দেখুন, অ্যাজ মেনশনড আপনাকে আগে, আমার একটা মেনিনজিওমা হয়েছিল। মেনিনজিওমা ইজ আ টাইপ অফ টিউমার, যে স্কাল মানে ব্রেনের কাছে হয়। তো আমি সেটা জানতে পারি 2023-এ। ফার্স্ট টাইম আমি অপারেশন করি বম্বেতে। তো কিন্তু বম্বে অপারেশন করে সামহাও দে ওয়ার নট, ওরা বার করতে পারলো না। ওরা খালি 10% থেকে 15% টিউমারটাকে বার করলো। তারপরে আবার যখন 6 মাস পরে এমআরআই করলাম, ওরা বললো যে সেকেন্ড টাইম তুমি করো, আমরা আবার চেষ্টা করবো। সামহাও তখন আমি বললাম যে আমি সেকেন্ড টাইম করবো না। আমি তখন অন্য অল্টারনেট ট্রিটমেন্ট চেষ্টা করলাম, অনেক আয়ুর্বেদা করলাম, অনেক হোমিওপ্যাথি করলাম, দেশের বাইরে গেলাম, অনেক কিছু করেছি। কিন্তু আমি সেকেন্ড টাইম সার্জারি তখন আই ওয়াজ নট মেন্টালি রেডি যে আমি সেকেন্ড টাইম করবো। তারপরে 2024 বেরিয়ে গেল, 2025 বেরিয়ে গেল। 2025-এ জুলাই থেকে আমার আবার শরীরটা একটু খারাপ, আবার শুরু। বেসিক্যালি আমি জানতে পারলাম যে ব্লাড ফ্লো ইনটু দ্য ব্রেন, এটা মানে এই টিউমারটা আটকাচ্ছে। তখন মানে বেসিক্যালি আমার ডান দিকটা আস্তে আস্তে স্লো হয়ে যাচ্ছে। তখন আমি অনেক ডাক্তার কাছে গেলাম, অ্যান্ড ইন্ডিয়া সবাই তখন আমাকে বললো যে এই টিউমারটাকে তোমাকে বার করতেই হবে, না বার করলে তোমার কিন্তু সুনার লেটার একটা স্ট্রোক মতন হতে পারে। কিন্তু ব্লাড ফ্লোটা ঠিক ব্রেন থেকে টু অ্যান্ড ফ্রো হচ্ছে না। তখন আমি লাকিলি থ্রু সামওয়ান মণিপাল ব্যাঙ্গালোর গেলাম, ডক্টর সম্পত চন্দ্র রাওর সঙ্গে মিট করলাম। তার আগেও পর্যন্ত সবাই আমাকে একটু আতঙ্ক দেখাচ্ছিল যে সেকেন্ড টাইম সার্জারি করলে টিউমারটা তো বার করবো, তার সঙ্গে কিন্তু কোলাটারাল ড্যামেজ হতে পারে, প্যারালাইসিস হতে পারে, জিভ বেঁকে যেতে পারে, হয়তো খেতে পারবো না, হয়তো চলতে পারবো না, নর্মাল লাইফ লিড করতে পারবো না। সেই আতঙ্কর মধ্যে অনেক ডাক্তার আমাকে রেখেছিল। কিন্তু ডক্টর সম্পত চন্দ্র রাওকে যখন মিট করলাম, সামটাইম ইন দ্য লাস্ট উইক অফ নভেম্বর 2025, উনি বললেন যে আমি পুরো টিম নিয়ে তোমাকে ঠিক করবো, টিউমারটা বার করবো, আর তুমি অ্যাজ সুন অ্যাজ পসিবল নর্মাল লাইফ লিড করবে। তাই জন্য দেন অ্যান্ড দেয়ার আমি স্পট ডিসিশন নিলাম যে আমি সেকেন্ড টাইম সার্জারি করবো। আর আমার সার্জারি হলো 9 ডিসেম্বর স্টার্ট হলো, 10 ডিসেম্বর ইভিনিংয়ে ওরা শেষ করলো। তাই জন্য 36 আওয়ার্স। আর আজকে আমাকে দেখছেন আমি এরকম। টানা 36 ঘন্টার অপারেশন করে রোগী এখন সুস্থ আছেন। আধুনিক চিকিৎসার সহায়তায় এই ধরনের জটিল অপারেশন এখন সফল করা সম্ভব হচ্ছে। শুধু দরকার সময়ে সচেতন হওয়া এবং সঠিক সিদ্ধান্ত নেওয়া। তারই নজির ব্যাঙ্গালোর মণিপাল হসপিটাল। দ্য ওয়াল আরোগ্য।